Ya Rasul, sellenna Puang Allah Ta'ala, walaniga iyarega na de? Makkeda malaikat maut. Sudah siapkah kamu menghadap Allah atau belum? Makkeda Nabitta, wahai malaikat maut Israil, saya sudah siap menghadap Allah. Coba. Ipappitte, tapi lebih memilih ketemu dengan Allah. Kenapa? Nabi sudah merasakan. Purani naperasa Nabitta assiruntukenna atai sibawa puanna. Dan tidak ada nikmat di atasnya kenikmatan, dena gaga nyameng yase'na nyamenna. Nyamenna iyaro atae narekko engka siruntu puanna. Kenapa Nabi meminta ketemu dengan Allah? Nasaba purani narasakan. Kapan? Wettunna mammiraji. Ya, wettunna mammiraji. Sehingga ketika ditanya, "Ya Rasul, loro ga siruntu Puang Allah Ta'ala?" Dia lebih memilih ketemu dengan Allah, nasaba purani naruntu nyamenna assiruntukenna atae sibawa puanna. Apa idi? Di, oh Ibu. Oh Ibu. Pada loni ga siruntu Puang Allah Ta'ala? Aro, aro, aro. Aro cawa-cawa mana? Aro. Oh bapakna. Oh bapakna. Oh bapakna kira ini ustaz. Iya, dipakasi. Iya. Aro. Dan memang seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Ya. Terkadang kita ini manusia, mannessa-nessa napadakki Puang Allah Ta'ala. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kehidupan akhirat jauh lebih indah, jauh lebih nikmat, jauh lebih baik daripada kehidupan dunia. Tapi deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, dodo seddi urane. Bisa malupu ge, sisa messo gero. Tarani ulangi cica, insyaallah. Mudah-mudahan malupu-lupu, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, Bapak malebbikkeng maneng, silessureng malebbikkeng, guru-guru kami semua, jamaah majelis taklim yang luar biasa. Teppa berubah mita jilbab. Desa di maputih itu, Wadi. Nappi mitai. Berubah ta. Ya, alhamdulillah, pute-pute maneng si. Alhamdulillah. Seluruh jamaah masjid, alena gurutta, Wa Imang ye engka pakkangngengngi sara'e ri kampotta ewe, kuettopa keluarga besar daripada almarhum tomatoakki Haji Nusu bin Tepe yang lewat alena gurutta memberikan amanah kepada saya pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan yang penuh mubarakah ini. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Irsyadul Ibad, narampe iyaro anre gurutta makkada engka tellu iyaro manfaatna, aregi to makkada tujuanna hadir yasengnge takziah. Jadi narampe anre gurutta rinna kitta ro Irsyadul Ibad. Apa yang pertama, apa tujuan menghadiri acara takziah itu? Yang pertama adalah untuk membersamai, mewe siraga-raga keluarga yang terkena musibah. Mudah-mudahan kasi iyaro kehadiratta maneng wedding ringengi iyaro musibah ye engkekennai keluarga. Cedde ta cedde, weddingngi rolesang iyaro sara ininnawa nasaba engka manengngi engkaki hadere. Magani kirana seddi ero peddi, amatengekki umpamana, nakennaki musibah. Idi gaga to hadere, bahkan iyaro engkaki mattakziah, engkaki mattahlil, dua tellu bawa engka to hadir. 1000 peddi, 10 peddi mantaji 100 peddi. Makanya kehadiran kita semua insya Allah akan meringankan beban. Insya Allah engka iyaro wedding napalesa cedde ta cedde sara ininnawa yang kekenne keluarga. Satu. Yang kedua, nasanre gurutta, aga tujuanna iyaro takziah, iyanaritu mendoakan. Termasuk denre engka nabaca Pu Imang yang kebaca maneng. Mattahlilki, baca Yasin, itu semua adalah bagian daripada doa. Iya. Niga yello doangi? Yang pertama yello doangi keluarga. Mudah-mudahan nenreki asabbarakeng. Yang kedua terutama adalah mendoakan almarhum Haji Sunu. Ya, tabalik ini. Haji Nusu bin Tepe. Itulah gunanya kita hadir di sini. Mendoakan beliau. Mudah-mudahan kasiro ajokkangenna engka silempu-lempuna mangolo ki Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, yang terakhir, apa tujuan takziah itu menurut anre gurutta? Iyanaritu malaki pangaja ri tujunna iya jama-jamang. Jadi Nabitta, "Kafa bil mauti wa'iza," mamadaini iyatu amatengengnge mancaji pangaja ri sisita. Jadi, kematian adalah salah satu nasihat terbaik. Yekko engka mokki mala aggurung ri sesena iye amatengengnge, timmengngerangngi amatengnge, maka insya Allah kita akan senantiasa dekat dengan Allah. Pa iyemitu tauwe na engka nebbu anu masalah, narekko iyaro nallupai, takkalupa ri tujunna yasengnge amatengeng. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah, Bapak Ibu sekalian. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala tomatoakki, musti tu engka matu nasewa wettu natolrewe maneng lesu ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Engka to matu nasewa wettu engka seddi malaika ritellae malaikat maut, yang biasa juga nama aslinya malaikat Israil. Engka iyaro najeppu tacciddi-ciddiki napangoloki akki Puang Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Apa kata Allah? Alhakumut takatsur. Suka mitu lola-lolatta. Paddare'e loni maddare, paggalungnge loni maggalung, pakkantoro'e loni kantoro'e, guru loni mappagguru. Iya. Dan sebagainya, dan sebagainya. Yang satu mengatakan, siagani iko galummu ya, eppani hetto, ya 10 hetto kalako. Siagani otomu, nasa dua, nasa iya lima otoku sappo ukalako. Iya. Siagani duimu ku rekening, nasa kama 1 M, nasa, iya, 3 M. Terus. Siagani benemu, ciddi, ai, pada-padaki. Metau mua. Metau mua. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Berlomba-lomba kita semua. Hatta zurtumul maqabir, sikumi engkata lola-lola kelebunna iya tanaewe. Pada akhirnya engka malaika'e, malaikat mo nagattekki, napottamaki lalenna celurunna kuburu. Tamako. Sukumi tu lolatta-lolatta. Alena almarhum tomatoakki Haji Nusu. Engkaniro ripangolo ri Puang Allah Ta'ala. Menre'ni nomoro'na, menre'ni kartunna. Maka inilah kita mau apa? Puang Allah Ta'ala engka iyaro parekkengngi sininna iyaro aga yappunnai. Nasaba secara hakikinya, apa yang kita miliki hari ini hanya hak pakai saja, tomatoakki, bukan hak milik. Anu napinrengi manenni Puang Allah Ta'ala. Ye kuloni nala appunna-punnanna Puang Allah Ta'ala, kita mau bilang apa? Alani Puang, ipinrengeng metto maki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, masalah kematian pura napattentu Puang Allah Ta'ala, denre aya engka urampengekki. Salah satunya makkeda Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke iyaro rupa tauwe. Maga iyaro ajal. Likulli ummatin ajal. Tungke-tungke iyaro umma'e rupa tauwe ajalun, engka maneng ajalenna. Jadi engka maneng. Tidak memandang bulu, makkeda to sogi iyaro, to matanre pangka'na iyaro, to masegge iyaro. Degaga. Ajal, engka maneng ajalenna. Sijago-jagona Fir'aun, sisegge-segge'na Fir'aun, pada akhirnya juga ilemmeki Puang Allah Ta'ala. Sisogi-soginya Karun, ilemme ri Puang Allah Ta'ala lo waramparang. Iyaro. Degaga jago. Likulli ummatin ajal, engka maneng ajaletta. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kata Allah. Yeko poleni iyaro ajalengnge tu mennang ri sesemu, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, tau wedding toni pamunru, tau wedding toni pamaju sikalice, genne-genne, Bapak Ibu sekalian. Apa namanya, kemarin malam saya hadiri takziah di Kecamatan Cina itu, malolo ladde, 23 tahun, masih 23 tahun. Ya. Kuloki mappikir makkeda, "Weh, malolo mopa je kasi." Toh? Tapi ini kan haknya Allah. Meskipun di dalam sebuah hadis, pura narampe Nabitta makkeda, ya, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umurunna iya ummakku antara 60-na sibawa 70. Kutu mega. Umumnya di situ. Ya, di atas 70 itu kata Nabi, engka mo tu, tapi makurang. Ku almarhum Puang Haji sia kira-kira umuruna 76. Baik, alhamdulillah. Artinya, wah, engka ma bonusna. Iya. Makkedai Nabitta, yase'na 70-e, engka mo tu, tapi makurang. Iyatu maegae, 60, 70. Coba. Siagani tau, tau. Hah? Siaga lebbi. Jadi kami asera mato. Ya. 48 di. Alhamdulillah. Kita ya. Hampir 60. Hampir 60. Wow, oh, oh. Sangare tu yasengnge hampir 60. Sangare lebih dari. Kurasa 59 tadi. Iya, iya. Iya. Kurasa. Wah. Ye, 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 man. Weh. Ya. Tapi kan kita selalu meminta kepada Allah, "Ya Allah, tambe-tambengekka Puang." Ya. Minta kepada Allah, mamuare iyaro tambe-tambengekki Puang Allah Taala, nengka ipake beribadah, itambe-tambe modala'e mangolo Puang Allah Taala. Ya, mudah-mudahan oleh Allah. Ya. Tapi bukan berarti di bawah 60 itu maka ini deto, Pak, no pergi 20 tahun nih. Ya, bangsana ya cawa-cawa mundur. Iya. Kurasa sampai 20 tahun. Jadi, ya, sekitar 20 tahunan. Jadi, mau lolong nah. Tapi dia udah kayak melongo, Pak, melongo, Pak. Ya. Kenapa? Kematian itu, umur kita itu adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dega misseng sangadinna Puang Allah Ta'ala. Maka Nabitta, kutu mega 60, 70, jangan menggunakan oleh Allah. Oleh karena itu, tomatoakki amaneng, tau wedding toni pamunru, tau wedding toni pamaju, genne-genne nanarekki Puang Allah Ta'ala. Siaga dalle anreta, siaga dalle jokkata, siaga dalle enutta pura napaggenne maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya aja lalo nengka macicil ladde. Namu cennya nunna lotto nangalai. Di, paggenne nalekki Puang Allah Ta'ala, yala sinung tawede, magatti ki tu mate. Nengka to macecceng ai. Apalagi kutana muceccengi ladde, magatti ko natanre. Jalal. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, ya. Tege tokki melo lao. Napangoloki malaikat ke Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya adalah, adakah persiapan kita dan sudah adakah persiapan kita untuk itu? Ya. Engka naga kira-kira, oh Ibu? Oh Ibu? Engka naga persiapatta kira-kira? Iya, insya. De na weddikki makkeda, "Idi maka apa, Ustaz? De pa siap seddi." De, namu de to siap reke, de pa to mau, tapi persiapkan pada. Iya tu malaikat, de na anu, de na permisi. Iya. De na pappada Nabitta, ipappitte. Kade Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaika, aja lalo meddu nyawana to ripojikku, ku de napalaloko." Ya, napalaloko, aku idi, cek hande ipalaloki mappakkuro makkeda aja sana di ono, jasana, de pa walo. Ya. Rasul ipappitte, tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lebih memilih ketemu Allah daripada tinggal di dunia. Ya. Lebbi napittei, nabi napile, malaika, eh, Puang. Makkeda malaikat Jibril, "Ya Rasul, magani tu?" Masse maneng je babuana malaika mite. Isissa pa pale tu betul mati. Ya Allah, kuwedding kasi. Iya pappirasa manengngi iyaro peddina amatengnge ri tujunna maneng ummakku. Batena nalenneki Nabitta. Ya Rasul, sellenna Puang Allah Ta'ala, walaniga iyarega na de? Makkeda malaikat mau. Sudah siapkah kamu menghadap Allah atau belum? Makkeda Nabitta, "Wahai malaikat maut Israil, saya sudah siap menghadap Allah." Coba. Ipappitte, tapi lebih memilih ketemu dengan Allah. Kenapa? Nabi sudah merasakan. Purani naperasa Nabitta assiruntukenna atai sibawa puanna. Dan tidak ada nikmat di atasnya kenikmatan, dena gaga nyameng yase'na nyamenna. Nyamenna iyaro atae narekko engka siruntu puanna. Kenapa Nabi meminta ketemu dengan Allah? Nasaba purani narasakan. Kapan? Wettunna mammiraji. Ya, wettunna mammiraje. Sehingga ketika ditanya, "Ya Rasul, loro ga siruntu Puang Allah Ta'ala?" Dia lebih memilih ketemu dengan Allah, nasaba purani naruntu nyamenna assiruntukenna ate sibawa Puanna. Apa idi? Di, oh Ibu. Oh Ibu. Pada loni ga siruntu Puang Allah Ta'ala? Aro, aro, aro. Aro cawa-cawa mana? Aro. Oh bapakna. Oh bapakna. Aku bapakna kira ini ustaz. Iya, divakasi. Iya. Aro. Dan memang seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Ya. Terkadang kita ini manusia, mannessa-nessani napadakki Puang Allah Ta'ala. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kehidupan akhirat jauh lebih indah, jauh lebih nikmat, jauh lebih baik daripada kehidupan dunia. Tapi deha. Iya. Deh. Itulah keadaannya kita manusia, termasuk yaitu anak lolo itu. Ketuku jaji anak itu, terri mana tu, terri. Kaga anak de naterri, kuttumui. Terri gaya ingaraga waktu tak terri, Bu. Oh, terri si terri-terrinna. Terri ladde. Makanya panritata, ada salah satu penyebabnya, salah satu adalah iyaro nanae dia tidak rela keluar ke dunia. Magai dia tidak rela? Nasaba dia lebih memilih tinggal di perut ibunya. Ya. Kenapa? Nasaba de nagaga kessing monro lalenna koro, de gaga pego-pego na to manre. Temmakiki makkareso. Temmakiki maggalung, temmakiki maddara to manre. Agi-agi nanre to matoatta, iya to yanre. Engka paga nyameng ko mappakoro. Ya. Tapi takdir Allah, "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidna. Takdir Allah, dia harus keluar. Ifassuki Puang Allah Ta'ala. Nya, nya. Kisanna nita lino, messumi tella. Ikessi pare lino. Luappa pale onrongnge ku, idi onrongku ya aku buae. De naweddikki maggolo. Wih, kessi pa pale ega pa tokku, ega pa hai. Wih, kessi pa pernik-perniknya. Ega pa lampu-lampu umpamanya, ega pa buah-buahan dan sebagainya. Wih, kessi pa lino. Pada akhirnya dia lagi mencintai dunia. Idi manenna? Wah, onro napojinna lino. Dena lo salai. Pada denre ro, dena lo salai babuani ndo tani. Sisenni fessu. Beh. Makessing ko balik kui. Makkuni di makkukku. Kirampengekki amatengeng, assiruntuki Puang Allah Ta'ala. Wah, dena lo, so, wah, de lo, Ustaz. Lo ka harus siruntu Puang Allah Ta'ala, de lo, wah, saya sedih aku lino. Harus. Tapi mau tidak mau, kematian adalah pintu untuk kita. "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha," kata Nabi. Iyaro amatengengnge nasengnge Nabitta, pada lona seddi pintu. Pada lona siddi tange, kullun nas dakhiluha, tungke-tungke tau musti natama maneng iyaro. Mau tidak mau, rela atau tidak rela, senang atau tidak senang, bahkan siap atau tidak siap, musti tama manengki kurang lalenna iyaro tange'e. Tange aga iyaro? Tange amatengengnge. Ya. Jamaah dimuliakan oleh. Terkenal alena almarhum kasi. Mungkin beberapa hari yang lalu sempat moki mabbicara-bicara mo. Beberapa hari yang lalu makan sama-sama. Beberapa hari yang lalu sicawe-caweki, sipakario, sipakarennu. Tapi inilah takdirnya Allah, nalani tero-terona Puang Allah Ta'ala. Suatu ketika nanti, idi denre mantarai atau iwenni mantarai almarhum Puang Haji, mungkin beberapa hari ke depan atau kapan itu, idi siantara. Nah, aku maniro bawang. Makanya Bapak Ibu sekalian, siapkan diri kita. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs, kata Allah. Sininna atakku mateppe'e, taqullah. Pada itu kuri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafs. Pada paressani alemu, aga mupassadiangi alemu mangolokko iya, kata Allah. Engkanaga. Ita paressani aleta. Tuh. Ti sibuk paressa bali bola. Katu tu to sibuk paressa tauwe. Hanya nanti makan, paressani alemu. Kamu aga? Ya. Taparessa aleta, periksa diri kita. Apa yang pertama kita periksa? Awwalu yuhasibu bihil abadi yaumal qiyamah, kata Nabi. Amalan kita yang itu harus dulu diperiksa. Apa itu? Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hambanya di akhirat kelak. Aga iyaro? As-shalah, sempajatta. Paressani. Tapi ka kuwita bobotta maneng, Bu, insyaallah. Di tolise masiji maneng. Amin ya rabbal alamin. Iya. Periksa dulu itu salat kita seperti apa. Magani sempajatta. Ya mari yolo. Ya. Ya mari yolo sempajatta magamo yero. Kenapa? Yero doro iparessa. Ya. Itu dulu diperiksa. Ya, ku de memang naga sempajatta, kalinolo ki Puang Allah Ta'ala. Sas, mega sidekkaku, bah. Sekkeku, bah. Puasaku, sas, bah. Mega, bah, mega, bah, mega, tapi loki mala decetta mana iyaro de apa goncinna. Ih. Kamana ni je? Ka ulalenna petti umpamanya, loi goncing dega, goncinna. Sholat. Makanya makkeda Nabitta, iya matu yolo mupakessingi. Pak, kuloko mabbicara ampe madeceng na degaga. Makessipi ampena tabero tanya salah. Saya punya dosen dulu itu atau sama sekuliah itu dari Jepang. Boleh Jepang. Makkedai, seandainya nasero Jepang negara Islam, wah, lengkap, sempurna keislaman orang di situ. Magai? Ye mana yero pura nappaggurang Nabitta sengnge engka mana koro? Masyarakatna bersih. Memang tipalihara asu, tapi yero asunna de nattale-tale tai. Asal jambangi nasekopi, napari kanto-kanto, napattama bak sampai. Apa di asutta? Natale tai. Kebersihanna luar biasa. Apalagi kejujurannya, lempuna tauwe. Makanya itu negara Jepang itu masyarakatnya menengah ke atas. Rata-rata masyarakatnya menengah ke atas. Magai dalam bekerja, wedding najama dalam satu kali berjalan, dua atau tiga usaha bisa jalan. Jokka majjama di perusahaangnge, engka to usaha rotinna. Iyaro rotinna, tena taro, nebura ba kotak-kotak, nataro ku wiring lalengnge, di trotoar e, nalengngi harga, nalengngi passessu. Cakro passessunna, lolong harga, nataro maneng rotinna, nataleni ku trotoar. Siapapun yang lewat, malupuki, alano roti. Akkamajako, ye ku lebbi dimu, sessungi alemu. Aro? Lesu pole perusahaangnge rawe-raweng. Nalele rotie, cappu rotie, lengka ellinna, dega tedde. Aro, mappole atto koro. Apa idi ku kampotta. Coba ni. Coba ni tala ku trotoar. Pokokna mabboko tana. Tiga ni. Tappa cappu to. Namu kota-kotana de to ga bakkene runtu. Ya. Pernah kita coba di sekolah-sekolah. Ada namanya kantin kejujuran. Ai, siminggu ba bertahan. Setelah itu, iyaro malulu, rogi ri bapakku cara eppa yanre, siddina laporo. Marajing memang. Ya, marajing memang. Kenapa begitu? Orang Jepang itu sejak kecil Diajarkan tentang kejujuran. Beccu mopa dipagguru malempu. Diajar hidup antri. Dena wedding tettoki ko teppelarsi ki yolo. Dena wedding antri diajar. Didoktrin. Kumita ko sampah, apa yang kau ingat? Pak sampah, didoktrin. Pak magai, ya ku beccu agagae, itu lebih mudah untuk mengaturnya. Pappada lona itu ajue, ya ku beccu mupi ti sula-sula, magampang malempu tu. Tapi ku maloppo ni nampa lu musula palempu ai, maressa-ressa ko tu. Zaman dimuliakan oleh Allah ini, Pak. Tapi apa yang kurang di negara Jepang itu? Umumnya di sana depa nengka nalo, depa nalo sujud ri olo Allah Ta'ala. Depa nalo sujud. Ya mau paro puanna ya matahari. Aga Sinto, aga? Tuhan Sinto di menyembah matahari dan sebagainya. Tannia Puang Allah Ta'ala, dena sujud Puang Allah Ta'ala. Jadi semua kebaikan-kebaikan itu hanya kita dapatkan di dunia saja. Balino. Makanya dena weddikki makkeda, "Ustaz, jana iya wassempajang, Pak, mega masih dekkaku. Kama masiji ubangun tellu." Ai, dena Pak, kutu assempajang ki. "Ustaz, aja na wassempajang, ya, depa lo wassempajang, Pak." Tim magasenna, malessi mopa mabboto. Abboto maki, tapi ku pole sempajang, sempajang siki. Tuh. Salah pemahamatta itu makkeda paja, Pak, boto, nampa massempajang. Boto matoki, sempajang matoki, letto ya tu. Tuh, ada Rakib, ada Atid. Kucuru siki ku manu e. Wako malibi. Kayak ati boki, makkeda ati. Oh, ya si boki ko bo. Tapi tamaki masiji e. Ati, tawaku, ya tosi boki e. Massempajang, massempajang. Hah? Jadi jangan menunggu. Maka Nabitta, paccinrolai iya tu jae nasaba deceng. Karena kenapa? Ada namanya timbangan nanti di akhirat. Engka timbangan. Ketimbangan. Mamagi-magi tu matu iya tu, iya ku tingka moki curu ku decengnge, tingka moki curu ku masiji, engka matu napa tu nasewettu nenrekekki iyaro kesadaran. Namaseki Puang Allah Ta'ala nasaba tingka moki curu ku masiji. Cedde taccedde ibelai deni pigau iyaro jama-jamatta. Iya. Picuru moki. Coba tu matu nasewa wettu. Ya, jangan putus asa. Jangan tinggalkan buat asal tongeng make pammase maguru tu aica. Kama tu tapi pammase loppo tongeng tapi ai merajin-rajin ko tu. Zaman mulaka. Jadi jangan. Ustaz, magi ni pale kasi assempajakku, keppami siesso siwenni. Te ceddi, subuh. Dega subuhna. Ya, farakeni, farakeni ya tu. Alhamdulillah, kamu tu pa. Tuh. Ustaz, ya sempajakku sisa seminggu. Seaga se Juma bawang. Farakeni tu. Alhamdulillah, kamu tu. Ya tuh, kamu tu. Sa siap magatoni ya ekonomi sitaung. Seaga nasa Idul Fitri ba Idul Adha. Ya tosi nasa tatana-tanami ku kampong e ku. Ya tosi Idul Fitri Idul Adha. Dega kala ka tinuluku, Pak. Nampi tette 12 ni, kena sujadaku ku masiji. Mabbenni Ustaz. Tapi ku subuh dega taunna. Sujadanna bawang. Makkeda matu malaika e, "Hei, niga tosi ya sujada ti lutu-lutu ku suruga dega taunna e?" Ya. Pak mati dulu ya sujadanna jokka masiji daripada taunna. Tapi pegoni yolo ya tu kongka. Ya tu kongka. Ya, mamagi-magi ha matu ku ticcuru-curu mi gitu. Ya, engka matu nasewettu engka gurutta hadere nengka tokki. Nello doang gurutta makkeda, "Eh, Puang, kasi tamase manengngi jama di monriku, Puangnge." Ya. Na engka iyaro tabbali atinna pegau pakkasiwiang ri sesemu, engka tokki koro. Amin. Amin. Pada akhirnya natembaki Puang Allah Ta'ala silolona. Maka insya Allah, ku Puang Allah Ta'ala natembaki, maka kita akan sedikit demi sedikit akan meninggalkan keburukan-keburukan itu. Iya. Jadi aja to mattaja makkeda paja, Pak, makke, paja, Pak, makke, na masuk paja. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi ini sholat penting sekali. Kasi di riwayat. Puada makkeda, "Inna sholata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasad." Na iya onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada lebba tu onronna ulue ri lalenna watakkalewe. Oh bapakna, oh bapak, penting ga ero ulue? Masedding, penting ga kira-kira? Penting. Oh ibu, oh ibu, penting ga ero ulunna bapak? Penting di, Pak. Tolo mattole kasi aga, Pak. Jamaah mereka. Kata Nabi, yero sempajangnge lalenna agamae pada lebba tu ulue. Ulunna watakkaleta. Kalau ada orang tidak ada tangannya, biasa-biasa masedding. Ye ku iruntu ku pallawangengnge jokka de gajarinna, biasa mokki leppang iyaro gandengngi teki lombong seloka lo kotoe puang acceni pale. Engka to de gajena iruntu ku pallawangengnge mapetta-petta cede, biasa mi pale kana, "Ih, de gajena kasi he." Teki laloni seloka, tapi coba gare ku pallawangengnge koro agaro aju. Sompo bolu tappa mattangai tappa de gaulunna. Wah, loki maddeppe makkeda, teki laloni. Dappa nabali motorona. Bu. Dena ga. Cenillis. Wah, maga ko mula, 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 mula sumaga na. Dena nulet ma, dena pau kada sila. Kada aga na setang. Makkeda metoni setang. Dena kada runtu ka atau kurang ke ulu, de ulunna. Jadi, makkeda mi setang, jadi kuto de gaulunna aga sanna? Setang. Nah, makkeda Nabitta, salat itu ibarat kepala. Artinya makkeda Nabitta, na de massempajang pada lebba ku tu to de gaulunna. Ya ku de gaulutta aga sanna denre? Ini tu makkeda. Iya. Aro. Pertanyaannya, setan masuk nggak di surga? Jadi cocok ni denre makkeda de to massempajang de, na kalinolo ki Puang Allah Ta'ala. Pak magi cenya memang ki we tau setan ki. Yo. Jadi ini jelas kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, apapun aktivitas kita, Bapak Ibu sekalian, sempatkan diri kita untuk sholat. Terlambat na Ustaz, taruh nih. Ya tu kun kesempatan terlambat, ah. Puang, sempajanna Puang nasa magama, sempajanna sahi mega terlambat. Paressa mi ria, paddepu-depu gamoi. Iya. Puang, mega sempajang sunna na saya tippang ini paling jadi. Jadi itu sempajang sunna, sunna apa? Teppang. Jadi aja lalo nangka timmangga enteng sunna, sempajang sunna kene. Magi ni mutana saya pura pi kama te to tama siki. Padahal lo masuk sempajang sunna. Aja lalo mucapa itu sempajang sunna apa? Teppang ya tu. Iya. Engka tu tomatu to masessa ku sena Puang Allah Ta'ala niga ero. Iyaro denre passempajang dulu ada Idul Fitri. Masessa matu iyatu ku de nakenna pammase naruba itu magai. Tillele-lele bawang peti patteppanna. Dega wedding nateppang. Pa iyaro sempajang sunna mi ro to. Napatteppang mi, alo nateppang. Tapi de taro ni, yang penting pegoni dolo itu. Mamagi-magi na masiki Puang Allah Ta'ala tattamba matu. Kan begitu istilahnya. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja dianggap enteng sempajang sunna, patteppang ladde itu. Ada juga orang samanrasana, "Ya Ustaz, nappaka macinna massempajang macola ladde mana." Siaga umurutta Puang? Wih, 65 taung. Aga pale masalata? Masalah Ustaz, nappaka lo massempajang, na degana nulle makkapala. Na igana mana naseng wito lo yapala, na de nulle mapala Ustaz. Wih, alhamdulillah. Syukuruni tu. Engkani nabettu kesadaran lo ri massempajang, engkani niatta. Karena tu alhamdulillah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Weh, kasi atakku." Eloni massempajang. 65 tahun. Tapi alhamdulillah. Yekko engka mo niatta, insya Allah, engka mo tu lalenna. Maga iyaro sempajang engka ma. Lima bawang rukunna. Iyana bawang ikella-kella lima aja na mengngera maneng baca-baca laingnge. Iya bela lima. Asal ya apa ni ya sempajang ni selesai. Aga iyaro yang pertama, asal maccani makka jaritta. Allah. Akbar, takbir. Ada riwayat mengatakan, Nabitta ko nakka jarina silempu-lempu docilinna. Kemakkunrai kale tosi. Kurane. Tapi kan biasa iyaro beda-beda carata takbiratul ihram. Allah. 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 Kata mega tarufan. Ya. Jangan ti mappangewangi dolo ero. Sempajang ni. Jangan ti, ai, salah ko iko saja na sempajang ni dolo. Passempajang ni. Dega kajadian tu kuti masuk mappangewami tu, degaga. Sempajang dolo. Yang penting takbiratul ihram. Ya. Yang kedua apa? Al-Fatihah. Ustaz, dewa apa lai? Macam moki mabaca Quran, bah. Nah, boleh melihat Al-Quran atau simpan di depan kita. Banyak jalan. Yang ketiga apa? Syahadat. Yang keempat, salawat. Yang kelima, bersalam. Iya, bawang. Iya, lima. Iya, na yolo dikelle-kelle. Aja na mengngera maneng baca-baca laingnge. Iya, de bayo. Karena ini rukunnya. Allahu Akbar. Ustaz, dewa apa lado iftitah? Allahu Akbar kabiro. Ai, aja na. Selain itu, udah mulai mahafalai. Jadi, ya, saya langsung baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin, Ustaz. Maga sih? Degaga apa-apa mupuku. Qul huwallahu. Dewa apa lagi? Qul a'udzu birabbin nas, liwe' rekke'na. Qul a'udzu birabbil falaki, wallupe-lupaini, Ustaz. Surabil nas, nasa, de naga wengngerang. Aga pale, nasa? Degaga. Ya ku degaga, taru bawani roko. Waladdallin, amin. Allahu Akbar. Langsung saja ruku, tidak ada masalah. Makanya tu imangnge tu, ki mata tu imang ta. Biasa ladde ki tu. Mappamuppuki, imakki. Apalagi kukuru, mappamuppuki tappa yallupai sambungenna. Biasa tu, yallupai sambungenna. Ah, ada sambungenna iya, iya. Dua laleng wedding yola. Yang pertama, selle bawani ku de mulle runtu, selle bawani ku de manu. Cari bacaan yang paling mudah, pendek. Iyanatu tapasullaini. Yang kedua, yekku yallupai sambungenna, tappa roko bawanni. Pakketo tu biasa imang, ceto yasa marekke bacana. Nasa, de tana uruntu, nulangi si. Nulangi si denre mappammula ya, na de si naruntu. Nakada de tana uruntu, de nulle runtu, pa kuliah. Makkada kuliah, de nulle runtu ka, nasaba pa runtu ko. Masa iya tappa roko. Ko tu biasa, biasa kalian cerita to, makkada iyaro seddi keluarga lakkainna. Mana? Wah, de pa je nalettu bola de. Goreng tattane, mana? Kada aja bapakna saya. Lona massempajang matu ko mangaribi. Iya imang. Bih. Tassela benena, Pak. Dongeng anakna napolo massempajang. Oh, ibu. Pammase aga no kenna lakkeku, Pak. Tappa lo ditaro massempajang, tappa lo imang. Lo bana de, tanja to to madonggo-donggo ladde mana macca mato, cuma de nalo massempajang. Mappaham mato. Rakaat pertama ku mangaribi, paling afdalnya qul ya. Rakaat kedua qul huwallahu. Nisseng mato. Pak biasa mato makkagi cara cuma de nalo massempajang. Wah, sisanna imangi. Mangaribi. Kani anakna dua monri SD. Kelas tellu sibawa kelas seddi. Coba benena. Lampi takabbere. Allahu Akbar. Baik, pada tadi bene sabbi, kasi pa pada suara bapak. Ih, nakala-kala ko ladde bapakna, kessinna suaramu tu. Makessi tu, Pak, Pak gitar. Pak kelong bola ronda. Makessi sadanna. Jadi, ku engka tau macca maggitar keluar masiji, makessi sadanna, aja lalo to suro medde. Karena nak setang. Cuma de' ko tu massempajang ki nanti maja je. Palecewi. Pak, makessi suarana. Engka wettu nasaba wettu getteng tama masiji, tama bank. Pak, makessi suarana. Aja de' tuttu lato-lato ero de' ga si. Itu na makessi buku leda itu tu tiba bang. Tapi engka to wettu to matua, makessi mato saddana. Ya. Tapi engka memang kampong, iyanaro kasi lato-lato ti mappa tu minjo ke. Iyaro lupa bang. Nah, iya ku bang ya, weh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. More si, more si. Bicara tola-tola to kasi awi. Iya. Iya ku makkuro pabbangnge we. Loni jokka masiji, pada na jaja sawi to. Tuda-tuda ki yolo. Jadi to jokka mabbere jama ni ku bola ya, aga gitu. Baru jamaah dimuliakan oleh Allah. Kalalu ku kampungku biasa iya. Pak kampungku carita po. Yekku subuh na bang, na mabbokka setang maneng sui. Ya, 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 itu masalahna, ya lena pa bana pa makkuro sui. Ya ku lengnge ba detto, kato yero sui, yero disetto, makkeda ida sibang, asal bana kan, Allahu Akbar, Allah, tepak kemana sui, Allah. Makkeda, pole ka, ye, syari'na so, ye, pole ka soppe, atau soppe ngapa? Pole ka wettunna ye, Idul Adha, lalo ka koro wita mi tuda-tuda makkeda ka. Iyana biasa timba ti mabbokka su. Laleng atikku ro, pa'na wettu ko biccu ero SD to. Timba ngawang, alhamdulillah, muka mopi kasi. Macu ladde ni. Baik. Mabbokka setang asu selebbangi, tapi ko mappakro, jalan. Imangnge, de' nawedding ki makkeda iya tu ko engka bade, cari yang terbaik. Karena itu azan, tukang azan itu dengan imam itu penting, Pak. Penting. Ya. Seorang imam harus juga paham. De'na sembarang makkeda, "Yang penting kana mau dino tudaku tu yolo." De', Pak. De', mesti ya tu imamnya juga punya pemahaman. Iya. Ketutu biasa imam tilele mana sembarang nasuro te. Nah, dia apa jangan nisseng makkeda niga itu? Nita baba kessi-kessi wajajunna massurubeng. Ceddi to to isoro. Wah, tappa luppe to, ah. Ya, untu loro boy, sempajang loro de', de' tu namanu sadda. Oh. Sisenna. Tu pepe na paima. Tegere aja sembarang tisuro te. Te ceddi to to pepe masa ke barani to wesseng. Jadi tu imamnya mesti dalam juga pemahamannya. Dia nomor kira yang penting karena kutu imam deh harus memahami agama betul itu. Ya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi ero renre roko ni, Allahu Akbar. Sas, dewa pala ibaca-bacana roko e. Ku dea pala ibu ade marigaga. Jadi ku roko ki itu bisa tidak membaca apapun, ku roko ki roko bawang ni. Tapi makanya syaratna agamata ku roko ki. Pandanglah di mana kamu akan sujud. Yero irita. Ya to sidi roko, terutama turun itu. Roko isengnge indo ajena tena becci. Buah, lupa indo ajena tena. Gila sih, saya. Puh, unceng-unceng. Bonyo, bonyo tu papa galukki. Iko, ko kantor ko bali. Nah, begitu. Pandang. Sami Allahu liman hamidah. Jadi tidak apa-apa. Jamana malaikat. Jadi taro, jadi iyaro denre imangnge no baca ni. Koni bebene, Allahu Akbar. Wah, kasih, Pak. Nabaca ni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Pada tadi benena wi bapakna. Kamanto pale unru. Anakna lagi ro sibici-bici nasa, "Kasih pa suarana bapak." Iya. Nasappa bapakna kapang. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Purani ero, waladdallin, amin, makkedana amin, nabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Nallupai. Terpaksa nabali pe, "Wa la ana 'abidum ma 'abadtu, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Makkeda benena, "Wi, sadar tongeng itu, Bapak. Dena lo palettui kuliah. Lo mopi nikmati kuliah." Oi. Narapi kedua kalinya, manu si pada teri benena, "Wi, pammase gatongkanna Bapak." Naseng mopi lo poji-poji ko. Iya mani wekka fetu timal sulesu makkeda, "Puse kapang." Au, pusa tongenni. Narapini. "Wa la ana 'abidum ma 'abadtu, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Nasaba anak biccu bawang monri, terpaksa ni benena malengi kode. Lakum. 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 Weh, nangkalingani. So. Maringkali. Lakum dinukum waladdallin. Degaga makkeda si anakna monri. Amin. Pada pusani makkeda sempajang aga na jaji pego. Depa nangka torroko, ekkanani makkamin nana. Ya Allah, kamase makana aja na jati mega anu ataru bawang na roko. Ko de muapalai yallupai ni roko bawang, tidak ada masalah. Allahu Akbar. Sujudki, Ustaz, de wapala baca-bacana sujud e, ndak ada masalah. Sujud bawang ni, yang penting jasi musempa matinro. Ketutu biasa ibu-ibu, oi bu, sempa si matinro. Tokko manenni tauwe di kabofi le lempa kuro. La matinroi. Mage na matinro. Pak, ku ramalang itu ku tarawih terakhir itu. Biasanya 10 terakhir itu biasa tu mega lempa. Mage najinne abbeppangeng. Kani burasa e magawe. Aja na je ti mega mubeppa. Masa ge marennu lakke ta ku mabbeppa ki alli bawang ni ku toko e. Magai? Mana? Ke tekku he beppa mai kasini kani kuro si penne kamana beppa sala-salangi ko. Kani mamangu, kani malotong, kani gimpe, kani folo-folo, kani mamata. Bapakna he, anna jai. Ah, gaji ini ale mungkin kasih. Kamana beppa sala-salana soro kero, wi, doe. Nasemmana digalengi ko tu nase anna jai pokokna. Ai ko makkani pokokna makkunrai aja bawanna. Akkada bawanno, ya upoji memeng emma'na ko mamangu-mangu, Pak, mawangi-wangi. Oi, Muna. Detto ga biasa panre beppa sala-sala lakenna tu. Dewa ga. Ah, zaman belakang. Ya, jadi, baru. Apalagi duduk, ya pala ma, dewa pala ustaz. Aga pale dega ustaz. Tudang bawang ni. Tiga sempajangi. Mattahiyaki, nase dewa pala tahiyatu ustaz. Ja'na. Jadi, nase mapala ma ga sahada e. Ha, ku sahada wapala ma. Salawat, bah, wapala ma. Ya dah tu. Attaru bawang ni iya langsung makkada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Kucilaleta attaru bawang ni mabbere selleng. Tapi ku makkacueki, tajang maui to ilo imangnge, nampaki mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, maga sih, Ustaz? Dewa lo balik kiri. Maga sih, engka bombekku. Kasi bombe na koro. Seddena ro jadi dia lo balik kiri. Ya, Pak mawatatto me tu kutosi bombe na kasi deppeki massempajang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamu. Ayo, Bu. Makanya aja tu si bombe-bombe di. Ya, majalah deh itu ciceng apa itu. Ya, si bombe-bombe. Jadi bolehkah kita tidak balik ke kiri? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Boleh. Selesai. Nah, jadi iyanaro yolo ro bekangka. Maonri ri matu to mattamba cedde, taccedde. Pak kuloi taja ya pala mana de to massempajang. De to massempajang. Cukup ini yang lima. Iyanaro yolo dipegau, dena tu natunda-tunraki. Dena tu natunda-tundaki Puang Allah Ta'ala nasaba lengkap rukunnya. Cedde'mi matu taccedde, suke matu ti massempajatta, tambai baca-bacata. Rokokki, apala, ya apala toni ro. Ya, tassiminggu apa ya apala, ya siminggu na. Siuleng nampa ya apala, siuleng na, tabuntu kullu. Wah, nengka dodonna kepalana tu. Magani ku cuma coje. Nah, begitu. Nggak ada masalah. Cedde taccedde. Yang penting rukunnya lengkap, Bapak Ibu sekalian. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mesti tani kapan. Yang terakhir, paccappureng. Wah, lonta 9.30. Oh, matahlele ki de tadi. Iya. Yalani rippe'na. Yang terakhir adalah alena almarhum kan he. Tomatoakki Haji Yusuf Tete. Ya. Kan ero mangolo Puang Allah Ta'ala, maka tentu beliau engka appona. Oh, mega, alhamdulillah. Tentu engka to anakna di lolo manettu, aro. Engka appona, engka to anakna, engka to manettunna. Iya. Bali bolana, silessurenna, engka maneng. Aro. Apa tugas kita sebagai yang masih tinggal di dunia, tomofi kulino, aga tugasta ri sesena to mateta? Nah, maka de tu naweddikki massoro lepa-lepa mi baba, ka tu to mako kena soro lepa-lepa mi to matena. Iya. Naccanni tahlil, naccanni talkingi, naccanni bacangi Korang, naccanni bacangi Fatihah, nasadena lettu. Ya, engkana tu to mappakkoro, aja ti kacecce di. Mage eppa selafa anre gurutta walinna maneng Puang Allah Ta'ala napeko maneng, iya. Ne pagguruki. Aga sewallinna Puang Allah Ta'ala, to mareppena Puang Allah Ta'ala itu sewalli. Tidak mungkin napegau kucanya petunjukna Puang Allah Ta'ala, napegau maneng, pagguruki. Napole monri engka anana dissa makkeda pole tega we tu. Napi 30 curu ku masiji, tappa manu, tappa mappakkoni nase, menurut saya, bid'ah. Menurut saya, neraka. Manye-manye mi, tempo ko mabbicara. Tempo. Baru. Iyana yaseng makkada, begitulah kalau kita tidak punya ilmu. Tanda-tandanna itu, salakka to tidak pasala tai, madodo bacana itu. Ya, ko engka to ti mappangewang, beda tu. Ko engka to ti pasala tawe, berarti to madodo iya tu. Ya, ko engka to mappangewang, berarti engka na bacana iya tu, tapi makurang mopa jadi mappangewang. Tapi ko engkana to mammekko, mita tawe mebbu sala nammekko, tapi cari cara untuk bagaimana meluruskan, itulah orang yang punya ilmu, orang bijak namanya. Iya, orang bijak. Itu tilo cedde-cedde. Salah mana? Pada sisa itu pakkarate. Itu to, baru-baru ta makkarate itu sabuk putih. Nampi tu manu lupa tepakku sih. Lo mana newa, te namo lato na luttu tu. Sabuk putih. Tapi iya tu sabuk hitamnya tu, punggawana tu, tenang tu joka. Tenang-tenang, berarti dia sudah punya ilmu yang mendalam. Itu aku ladde itu tu. Jamaah di belakang. Jadi apa tugas kita? Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Nah, tugas kita itu mensedekahkan. Yero tinataja to mate sidekkah, sidekkah ngekka. Magi nero sidekkah? Salah satu yang ingin lo lesu to mate kulino, ilamperi umuruna ipalesu kulino, loba masidekkah. Magai ifitangi ki Puang Allah Ta'ala appalanna sedekkae 24 jam, pilari appalanna matteru. Beda dengan sholat, beda dengan puasa, beda dengan haji. Yakko mateni terputus pahalanya. Nah, tapi kan Ustaz, ada haji badal, boleh. Tapi kan purai hajingeng satu kali diterima, setelah itu selesai. Beda kalau sedekah, sedekah jariah. Aga iyaro? Engka masiji ibangun, engka sidekkata koro, engka laleng ibangun, engka tanata cedde koro nala biasa pemerintah. Maka setiap orang lewat, setiap orang masuk ke masjid, akkato appalang diruntu. Nah, iyaro 24 jam lari tuttu iyaro. Makana to mate, "Ya Allah, palesuki cinampe kuni 24 massidekka." Sedekahkan. Perbanyak tempat untuk bersedekah. Biar berapa-berapa saja, penting hati kita itu yang dilihat oleh Allah. Yang kedua terakhir adalah doa. Ya, lo doangi to mate tadi. Termasuk bagian daripada doa itu adalah rampe-rampe madecetta aki almarhum Puang Haji. Weh, kessinna biasa Puang Haji wettunna tuo. Nampa ki je siruntu, weh, macawa-cawa ni. Iya ko jokkaki bolana, depo we tottuda messuni sangara pelana tengnge. Kaga teng. Oke, oke. Tapi manu tak wita, makkota-kota. Ya. Messuna sette pellai, Masya Allah. Kasih. Rampe-rampe madecetta, itu doa untuknya. Makanya itu toriolota ku jokkaki massiara kuburu, naccaki ti mabbicara ko kuburu e. Pemali. Magi naccaki, Pak. Are iyaro silessuretta. Iya kuloi jokka massiara kuburu. Dena jokka melo doangi tauwe, jokka mi callai. Ayaseng, tuli mabbaca mana niga iya tu naseng. Oh iya, naseng. Panga-panga ladde biasa te wettunna iya tu. Iyaro yasa icalla tu, apa callangi tu, mapakku tu kurampe-rampe jana. Decenna makkeda agamata, majami lo makkeda 1000 jana ceddi decenna, iyanatu baja decenna timorampe. Itu ciddi. Iyana biasa to wettunna tui, wi, mabbali bola ka. Pura maneng wettunna ramalang, yalo ke maneng moto mannasu. Teppakka mani pattekka. Bah. Anre, lolo kaju, lolo tunu bale, weh, lengkap. Katoni nasu poppona, kanotoni nasu manu'na. Wah, lengkap. Meskipun kita tahu, makkeda, ekka 70 ni pitu nala manutta. Dan mungkin iyaro napanrengekki manutta amato. Nulle mataro manutta, tapi de dirampe iyaro. Tapi iyaro rampe makkeda kessinna biasa to iye. Seandainya de nadewan subuh nataro. Tapi engka mai. Itu yang kita sebut. Kenapa? Itu doa untuknya. Di yang terakhir sekali adalah, yekku engka to mate sikampotta, terutama pabbalu, tapi namu je cenja pabbalu. Agi po, Puang kesi. Karo yanu mate Puang, niga namisseng kainrenna ko iya. Nalupi mpajai, iyare depa najaka na iya wallupi toi, waddampengni Puang, uhallalakenni Puang. Iya, iko pabbalu-baluki terutama iya tu. Namun pabbalu-balu, mega gagatta niga namisseng Puang pura nala pauku. Hallalakenni kasi Puang iyaro silessurekku Puang. Iya. Kenapa itu doa seperti itu adalah pahala terbaik untuknya juga untuk kita. Di hadirin sidang jamaah yang terakhir sekali baca purtoni ya. Kude akkaka. Aga iyaro kungka wettutta jokkaki sere kuburu'na tomateta. Jokkaki. Ustaz, mana kasi je nitaki ga? Mana tu je nitaki? Nitaki hatu nabitta ka asala wenni Jumai luppai ku tana Baki. Pekuburan Baki. Salpura massempajang tengnga benni nabitta, sekira tette 2 atau 1:30. Jokkani wenni Juma. Cilalena. Jadi kuloki makkaceku nabitta massera kuburu, jokkani ko wenni Juma. Tette 2 minimal. Jokkani koro cilaleta. Magai ternyata ruh orang meninggal itu akan kembali di mana dia dikuburkan persis di tengah malam. Jadi kuloki siruntu, jokkani ko wenni Juma. Ustaz, muddani ka kula toko, jokkani ko wenni Jumaina. Cilalemu, siruntu ko tuh. Ustaz metoka. Iya, iya, iya. Nah, nitaki ga, nitaki. Kenapa? Ruh itu tidak mati. Itu roh de na mate. Yang mati itu jasad. Makanya makkedaki ilar ruh. Yang kita kirimkan itu adalah ilar ruh, bukan ilal jasadi. Karena jasad itu tidak mati. Nitaki, nitaki. Nangkalingaki ga, maka jadi nangkalingaki. Maka Nabitta kuttamako lewat di dekat kuburan, abbere sellekko. Minimal makkeda gurutta, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magai nangkalinga to mate. Iya ku nengkalingaki, musti nabali bere selletta. Cuma de diangkalingai. Pamagi ku yangkalinga museddi. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tamakarana kuro. Waalaikumsalam. Katoni to rioloi maddatu tonni kuro. Na matti maneng. Waalaikumsalam. Ai, degaga isale mana iyaro cere ulawetta. Ya, lupa bareng bete. Degaga. Untung tidak didengar, tapi ada orang tertentu dengar. Siapa itu? Waliullah, walina Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Iyaro walina Puang Allah Ta'ala, dena naparellu lino, tapi dunia yang butuh sama dia. Lino parellu ko alena, idi ka belum pong linota. Abuttinna, kusideppe jasseratu si 2000 tegre fili. Jasseratu da berarti bakasi mopa linota. Alhamdulillah. Burane, kalloloe, bapak-bapak e, kusideppei tole kelas mail e sibawa rocker e. Tega magatti yala, teppa kelas mail, berarti makessing mopa linota. Depa nulle makkalinga bangsana iyaro. Manapa? Maloppo mopa linota, zaman belakang. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak sekalian. Ya, mudah-mudahan ada berkahnya untuk kita semua. Namun sebelum saya tutup, kalau YouTube naro LDNU Bone, ya, ibu-ibu yang punya HP, ya, minta tolong untuk dibantu subscribe-nya ini lembaga. Kebetulan lembaga dakwah Nahdlatul Ulama ini bergerak di lembaga dakwah, ceramah-ceramah. Ini berapa masjid di sini? Ada sekitar 70 masjid menjadi binaan kami di Kabupaten Bone ini. Kita semua yang susun jadwal khutbahnya, termasuk di sini yang Ureng dan Mico, apa, Ar-Rahman di sini, nanti semua ada berapa? Ada tuh sekitar 70 masuk di kota juga. Ya, dibantu, bisa dibantu dengan membuka YouTube, baru ketik LDNU spasi Bone. Nah, LDNU spasi Bone. Karena tuh mentu menre koro gambara LDNU Bone, tapecceni subscribe. Nah, tapecceni muncul semua ceramah-ceramah di situ, termasuk apa yang di malam ini bisa matu itappata, mariolo mati tappata tu de pura manaki de nurak uang video. Jadi menre matu ko kamu kahadere biasa mau tunda ya. Video manaki de tu jadi akan naik semua nanti. Kita bisa melihat ceramah-ceramah, lo siki mangkalinga-linga ceramah. Ya, patutuni pada pakileng-uleng sambil tidur-tidur ya. Itu juga bisa membantu lembaga kami. Saya kira inilah mudah-mudahan berkahnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi, dan marilah kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena tomatoakki Haji Nusu bin Tepe. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Haji Nusu bin Tepe. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat kami sampaikan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih atas ceramah tausiah pada malam hari ini. Jadi, inaro denre narampe-rampeangki Pak Ustaz. Iyaro pentingna riasengnge ceramah tausiah, riapparingngerangi ri sesena amatengeng. Jadi, iyaro sebelumna depa nariolo riasengnge amatengeng, iyaro denre narampeangki makkeda, iyaro sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Jadi, deceng aga maelo risappa engka manenni ri lalenna ro sempajang lima wettu. Jaji, narekko degaga denre sempajatta, nasedding ri Pak Ustaz, engkaki lolang ri lebo'na tanae, pada di